Nan, nakakahabi. Dati-dati sa bahay lang siya. Ngayon, na kumikita na siya at nakakapagbigay siya ng pera sa kanyang magulang. Nung natutunan ko po yung paggawa, Sino nagturo sa'yo? Nag-training po kami sa DOST. Sa DOST rin. Hindi lamang tela ang nakita ng Pangulo, kundi mga buhay na nabago at industriya ng telang muling naibangon. Dati, kahit yung raw material, ini-import natin eh. Hindi naman dapat, kayang-kaya naman natin gawin. Kaya't maganda at naitayo na natin itong mga processing center na ganito para dito na natin kinukuha lahat. Na, ito yung mga traditional namin na design. We're very happy na mabubuhay ulit ang industriyang ito. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Mula basura, naging produkto. Mula siyensya, naging kabuhayan. Bitbit ang mga bagong oportunidad sa mga Pilipino. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang iyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Pa, Info Sentro. Info Sentro. Ngatanan may kalabutan bahin han tama nga impormasyon. Info Sentrum, Penpen Bumida, the voice of information, Monday to Saturday, 2 to 3 p.m. At DYES Radyo Pilipinas. Info Sentrum, Info Sentrum. Maupay nga kulop, kabarangay, welcome ha aton taramdan na Info Centrum Friday edition. Kumusta na kamo? Naka-long weekend na, ano, yana nga mga oras, yana nga adlaw, kay holiday man yana nga Friday. Wala, sige, unina na la iton aton mga ka-text yana, yadi pa naka-duty na. Nalitaw aton mga batchmate, ano, kay sige gihapon iton pangandaman para naman hiton reunion. Nahituman pa naman, ano, adton mga reunion han mga eskwelahan na dinhi, an Saint Mary's College, sugad man iton comprehensive yana nga September. Salit damo iton magpapauli, ano, para naman makapamatron daman. Itinuon, ano? Ala, sige, damo iton mga bisita dinhi ha aton syudad, ano, hiton Borongan kay Grand Alumni Homecoming ha Eastern Samar National Comprehensive High School, ESNCHS. Sugad man Grand Alumni Homecoming liwat didi naman ha Saint Joseph, yana Saint Mary's College na. Alright, so kaupod naton didi, ano, ha Master Control, Engineer Mark, sugad man pinaagi hiton supervision ni Ate Ruth, ano, ngada kita hiton kaalas 3 as usual. Damo la iton aton pag-iristoryahan yana nga kulop, ano, han Friday, ha aton taramdan na Info Centrum. Labi na ini nga pagtaga-MRC, ano, kon measles, rubella supplemental immunization activity, ngan iba pa nga mga info balita. Para naman diri kamo maligbukan sangkay, no? Ano ba iton latest dinhi ha aton dapit? May-ada na kita 12 minutos na an nakalabay ha alas 2. Kumusta iton naka-siesta time? Yana in, ay, may-ada yana coronation, ano? Amo ngay-an nga waray makakanhi hi Ate V hiton Philippine Information Agency coronation hadton mga nakadaeg. Dida naman ha Eugenio S. Daza Pilot Elementary School. Ala 1 adton ira program. Waray pa ak didi pakakakita, ano, hin mga post. May-ada in hira dida paisan-isan, ano adton ira, ano, pa-contest, popularity contest. Aram na it niyo kon ano iton popularity contest, ano? Alright, para hadton mga nagsasalin-urog, ano, hadton ira birthday, yana nga adlaw, August 21, hala daw. Patukaran ta la anay, ano, hin pampa-good vibes. Yadi, para hadton mga nagbe-birthday yana nga adlaw, August 21, happy, happy birthday. Ayan, happy, happy birthday. Tikang didi ha amon ha Radyo Pilipinas sa Borongan. Para han mga birthday celebrators. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan Aton kamo sanam kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang. An akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Bisan kon kabus an am kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang. An akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Ayan, happy, happy birthday ha, han aton mga birthday celebrators. Para yana nga adlaw han Agosto 21, Friday. Han probinsya han Eastern Samar, may nasakop 23 nga bungto, haluag nga mga karadtuan, makaruruyag ngan aawilan. Padayon na natatagang. Uy, madali na ngay-an, ano, iton pagtikang hiton mga aktibidad dinhi ha aton syudad hit Borongan. Asya gad nga very busy na, no, didto naman ha Baybay Boulevard. Hiton Wednesday na aabrihan iton Baratillo ha Borongan. Wow. Uy, andaman na an mga iparalit. Andaman an mga iparalit, Wednesday, August 26. Baratillo ha Borongan, maigo gad, ano, nga yana pala in sige na ito nakarahibot, kinalawang ko didi hiton kanan Borongan City Information Office nga post, hala. August 26. Tapos may-ada hira pa tournament, pickleball. Ay, ay, sige daw. Ano, hin-o ito na mga bulig hini nga mga pa-pickleball? Damo ini ito na grupo, ano, bisan dinhi ha syudad, ano, hito na Borongan. August, san-o ba ma-start? Sunod nga Sabado. August 29, ngada hiton ka 31. Ay, marisyo na kita, ano, next week. Matikang na iton pagrisyo dinhi ha amon, ha syudad hiton Borongan. Ha pagtigaman ini, no, hiton kafiestahan. August 26, ngada hiton ka September 8, magigin marisyo kami didi, no, ha syudad hiton Borongan, Baratillo ha Borongan, para hiton namamati nga mga Boronganon, magkaiba-iba, no, nga barangay dinhi ha aton syudad. Bisan pa ngani iton mga taga didto naman, ano, ha gawas hiton Borongan, Baratillo na. Agosto 26, Wednesday, Miyerkules nga adlaw. Pickleball Tournament Padul-ong Series. Sain ba ito na lugar? August 29 ngada hiton ka 31 ha Provincial Capitol Gym, dida iton ira venue. Pagka August 30 naman, August 30, that is a Sunday, amo iton DepEd Night. Ay, marisyo, no? DepEd Night, syempre, dinhi ini ha Borongan City Plaza. August 30, san-o ba, ano? o DepEd Night, August 31. Iton City Government Night, Ate Marilyn, hiton August 30, Sunday. Para naman han nagpapakiana para han Agri-Fisheries Fair, September 1. Ano iton September 1? Tuesday. Surusunod pa. Ano? Hala? September na, oo. Surusunod pa nga semana, September 1 to 4, Agri-Fisheries Fair, ngan September 1 to 4, no? Agri-Fisheries Fair, ngan September 1, hiton gab-i, Barangay and SK Night. September 2 naman, kanan Eastern Samar State University. Iton University Night, ano, September, hala, sa, no? September 2. September 2. Ay, dungan daman, may-ada liwat Pride Night, pero iton Pride Night, adto ini ha Family Park, didto ha Baybay Boulevard, September 2. An dida ha Borongan City Plaza, iton University Night, adi hira iton kanan Eastern Samar State University. Uy, magkakamay-ada liwat hin Fiesta Trade Fair, Laray 2026, September 3 to 7. Ano daw la ito naada? Kay may-ada man la daman didi Agri-Fisheries Fair. Bangin ini nga mga tusok-tusok, ano ini nga mga food ngan iba pa nga mga items, ano? Adi ha Baybay Boulevard, Laray 2026 Fiesta Trade Fair. Adi na man iton ginpreprepararan iton mga taga-provincial government. September 4, Friday iton, Interagency Night. Imbitado pa daman iton media. Interagency Night, Coachella naman iton motif, iton outfit. Ano daw la ini, ano, it nga mga nagpakasaya, pwede ha lawig, pwede ha lipot, may mga bling-bling naman dida, depende na, siring pa han nira Sir Nelson Cortez. Interagency Night, ano, hiton September 4, Friday, ngan nagparehistro na ba kamo hiton Run Borongan, padul-ong edition? Baybay Boulevard, September 5, Saturday iton hiya, ano, hiton aga-aga pa. Run Borongan, padul-ong edition. Umilob kamo it pinaka, kuan pa daman, may dako nakaistorya nga organizer. It pinakahalipot, ano, an diri gud gihalabai nga iyo dadalaganan or pwede gad man iton walking. 8 kilometers, kaya ba yan? Kaya ba yan, Ate Pen, iton 8 kilometers? Baa, baa, baa. Hin kaharayo, ano, nga pag Run Borongan, padul-ong edition, September 5, ngan magkakamay-ada liwat hin First Borongan City Padul-ong Open, ano in, jigging tournament? Wala daw. Jogging, jigging. Adi naman adto na mga private schools, may-ada liwat hira, ira la damay na, no, hiton mga private nga mga eskwelahan, September 5. Ngan pagka September 6, Sunday, amo na ini iton Civic Military Parade. Uy, Domingo, ano, nahituman. Ngan Borongan Inter-School Marching Band Competition, September, ano daman, September 6. September 6, sa Borongan Inter-School Marching Band Competition, ngan pagkagab-i naman, may-ada fiesta concert. Uy, uli, Mad Sherlyn. Oo. Para naman makabulig ka hiton alumni, ngan sugad man makakita ka didi mag-anyag, no, iton mga kiriklawan. Vesper Night Ball, September 7, ngan may-ada naman an Padul-ong Festival hiton Monday, September 7. Haluag nga mga karadtuan. Alright, so amo ini, kabarangay, no, adton mga aktibidad yana nga kapiyestahan dinhi ha aton syudad, ano, hiton Borongan. Thank you, Sir Neil, han iton aton bag-o, ano, nga City Tourism Officer hiton syudad, ano, hiton Borongan. Hello po, Ate Pen, pa-shout out from Barangay Can-abong, Can-abong. Maupay nga kulop mga taga Can-abong. Special mention ngada kan Jen Golmatico. Ate Marilyn Reyes, thank you for joining us. Sugad man, Mad Shirley Nicart, happy birthday. Uy, sayang kanina an aton pa-birthday song. Nahingalimot ak nga birthday ngay-an ni Ate Gigi Gunda. Happy, happy birthday ngada hiton amon batchmate, batch 1987, hiton Eastern Samar National Comprehensive High School. Ngan atud ko pa ini hi Mano Gigi Gunda, September 4 daman iton alumni ha pilot. Aba, Mad Sherlyn, mauulpot man gud la ini hi Sherlyn, ano, iton aton madi. Mauulpot la ini nganhi naman ha syudad hiton Borongan. Sugad man, good morning ngada kan Ate Erlinda Rivera, malipayon nga yana pala nga waray uran yana nga Biyernes didi ha Pasay. Kunta, asya gihap dida ha iyo baagi paso yana didi, Ate Erlinda, no, ha Borongan City. Dida naman ha Pasay, nasiring hi Ate Erlinda, yana pala kuno nga waray uuran, waray uran yana nga Biyernes. Sana tuloy-tuloy, ano, kay masumuna iton ginbababaha kamo dida, ano, ha Metro Manila. Sana tuloy-tuloy nga maupay iton panahon dida naman ha Metro Manila. Pamati ko, tiuli man gud hi Mad Shirley Nicart, baa, napauyos la ini. Ligit may himo nga diri umuli, baa, nabuylo lain. Mananamo-samo, aanhi na ha Borongan City. 27 minutos na, kabarangay, an nagkalabay ha alas 2. Sige daw. Tikangan ta na adton pagpahat hin mga impormasyon, balita. Kanina han aga, Engineer Mark, nahi-report naton adton pagtaga MRC kon measles, rubella vaccination. Nga siring pa man han aton interview, ano, kan Sir Mark Greg Rodriguez, nagpapabilin kita nga number one iton Eastern Samar ha bug-os nga Region 8. Wow, kaupay na ma, ano? Nangunguna kita iton Eastern Samar ha 2026 Measles Rubella Supplemental Immunization Activity kon MRC, ngan iton bungto hiton Jipapad. Congrats! Sana naman in tuloy-tuloy, ano, nga dinhi ha aton hi kita iton manguna, karuyag sidngon nga napasakop iton aton mga kag-anak hiton pagbakuna kontra tiplas. Pira na adto nabakunahan dinhi ha Eastern Samar? 21,217. So, 47.72% hiton target population nga 44,461. So, Jipapad nangunguna diri la dinhi ha Eastern Samar, kundi ha bug-os nga Region 8. Pira na adton ira na record? 78.37% adton ira accomplishment rate. Sinundan ini hadton Arteche, may-ada 71.29%, ngan iton San Julian, may-ada hira 60.06%. Salit pabakunahi niyo, no, adton iyo mga kabataan, ayaw kamo tuod hiton nga mga fake news. Waray niyo sadang ikabaraka kay siring ni Sir Mark, 97% an pagkaepektibo han bakuna kon duha ka doses, ano, adton naihatag. Waray siyentipiko nga ebidensya nga may kalabutan an MMR vaccine hiton autism. Amo ini an siring ni Sir Mark Greg Rodriguez hiton PHO. May-ada man pira nga mga misconception kon nasarang liwat, ano, nga mga fake news nga nasiring nga iton vitamin A supplement kabalyo na kuno hiton bakuna. Diri kabalyo iton vitamin A hiton bakuna. Iton bakuna, according to Sir Mark, an nagahatag hin specific, ano, nga proteksyon kontra measles. Salit ayaw kamo tuod hiton nga mga fake news. May-ada liwat nasiring nga simple la nga sakit iton tiplas. Diri daw ini simple la nga sakit kay pwede ini mahimo magresulta hin seryoso nga komplikasyon sugad hiton pneumonia. Iya nahubag, paghubag hiton utok, pagkabuta, ngan pwede pa ikamatay, no, hiton pasyente. Salit ayaw kamo pagruhaduha, ipabakunahi adton iyo mga kabataan hadton measles, rubella. So, adi man, may-ada ngani mensahe hin usa nga kag-anak, Engineer Mark, aton daw dida, ano, iya pakita. Mensahe hin usa nga kag-anak, mahiunong han kampanya kontra tiplas. Adi, no, credit to, ini nga video, credit to Borongan City Health Office. Kanan Borongan City Health Office ini, aton la ini ginkuha para liwat info drive para hiton iba pa nga para masaydan hira, no? Kay mismo adton ira bata, ira ginpabakunahan. Adi aton pamatian. Ako Melody Piado from Tabunan, Borongan City. Ako naman ni Sandino Viado, taga Borongan niya. Tama si sir, eh. Kahit papaano, maupay gad gihap iton naayon it mga impormasyon nga iginahatag it aton city kay para man sa kaupay it aton mga kabataan. Ngan, masisiring na nga 100% nga dako it bulig hini. Aside hit libre na hiya, makakabulig pa hiya hit proteksyon pamaagi hit kalusugan hit aton mga anak. Base kasi han am experience, dati han am waray babakuna nga anak, medyo makuan hiya, maluyahon, maluya kumaon. Ngan prone hiya hit mga sakit. Sakit. Tapos, han nagbakunahan na hiya, han nagtuloy-tuloy, maluya na, luyag na hiya, ngan Ngan iton, based on our experience talaga. Oo. Kay an amon suhag, han waray pa kababakunahi and kapupurga. So, parang malamnay na hiya. After han vaccination, ngan napurga, yun, binuyag talaga. Salit pag may nasugad nga mga activity, diri talaga naman kami nagduruha-duha pagpabakuna, kay maaram man kami, pero magiging resulta eh, amon kabataan. Diri sobra ng panahon, ano? With that, gini-encourage nam iton mga parents nga bisan kon nakita kamo hin mga information, though diri kami nasugad nga ayaw kam ayaw, pero kailangan la gihap naton hin humulaw, pumakiana hiton mga expert. Ngan, siguro, diri kita daan nga mag-i-implement hit sugad hit para hit ikarararo, kundi ikaupay gud hit aton mga kabataan. Sira po, damo nga salamat. Alright, kaupay, no, mga kag-anak. Nahibatian niyo hira Mr. and Mrs. Viado. Parang kilala ko adton father. Umangkon man gud ada ni Padi Batch Daniel Bagas. Oy, shout out mga taga-Tabok. Taga-Tabok adto, kilala ko. Alright, so talaga, no, ira napamatud-an nira nga inupay, maupay adton kalawas, ano, hadton ira bata. Kuno han waray pa kababakunahi, diri natatagan, diri napupurga, may-ada hira na kinikita, ano, nga kumbaga, an giis hadton ira bata, pero yana kay bakunado, Ayan. So, protektado, ano, hini nga mga sakit. Adi liwat hin mensahe hin usa nga barangay health worker ha Barangay Kalingatnan. Nagsusumat naman hiya han kaepektibo ug katalwas, kumbaga safe, ano, adton bakuna. Adi aton pamatian an BHW, barangay health worker ha Barangay Kalingatngan. Kapila, usa nga BHW han Barangay San Mateo. Han una San Mateo ngay-an. nga panahon, year 1978, nagkamay-ada hin outbreak dinhi han amon barangay. Ginadamay an namatay nga kabataan. Pangali akhap, base kunta han akon nahingkit-an. Kay wara pa may nini nga bakuna nga MRCA. Baa, giuura-urahi an kuan, an tigdas or tiplas. Kay napidar na la dida han banig nga danay tutulo nga magdiridrig an nga magburugto. Nagigiapon-apon. Namamatay an isa. Iglulubong kay di pa man nauso an kuan, an balsamar. Largo man iginlulubong. Maluoy na pag-uuli, namamatay na naman an isa niya nga bugto. Asya it an kuan, ngaruhatanan pa naman nga balay, dida han amon ha San Mateo. Asya it nga nagpapakita it nga ura-ura hin kamakaharadlok it iton nga sakit nga tiplas o tigdas. So, tikang han kamamay-ada bakuna hini nga measles, kay guti pa maakhat. Na kuan na, nawara an namamatay nga kabataan. May-ada man nagkakatigdas or measles, pero diri na sugad kagrabe an iya sakit. Diri na nag-iiha or diri na malala. Kay may-ada naman niya bakuna nga kanan measles. Salit, kamo mga nanay, tatay, mga lolo, lola, i-encourage ko nga pabakunahan niyo it iyo kabataan, kaapuhan. Ayaw kamo it kahadlok nga magpabakuna hini nga kanan tigdas or measles. Kay ba, giuupay nga kuan, proven na in ha amon. Kay nag-outbreak at dida han amon han Barangay San Mateo. Bisan pa it hin-o in katigurangan nga iyo pakianhan. Asya gad an eksperyensya. Salit, ayaw kamo pagruha-ruha, kay asya in it proteksyon it iyo kabataan. Damo nga salamat. Alright. O, di ba? Barangay health worker ngay-an hiya, ha Barangay San Mateo. Ano to nga tuig, pulong niya nagkamay-ada hin outbreak han tiplas, han measles. Salit, para diri mautro, no, in sugad nga mga insidente, para magkamay-ada hin tinatawag herd immunity. Diri magitapon-tapon, kinahanglan bakunado, no, iton aton kabataan. Salit may-ada liwat, ipabati ta liwat, no, an mensahe ni Honorable Jose Ivan Dayan Agda, hiton Borongan City, an iya ini special nga mensahe, bug-os nga suporta, no, ngada hiton Ligtas Tigdas 2026. So, nag-start han August 10, ngada hiton kakatapusan, ano, yana nga bulan hiton Agosto. Adi hi Mayor Dayan hiton Borongan. Anay, ha? So, na-send ta naman, Engineer Mark. Ligtas, iwas sa komplikasyon. Maupay nga kaadlawon ha iyo ngatanan. Labi-labi na iton aton mga nanay nga may-ada mga minasus-an nga iton edad 6 months to 59 months old. magkakamay-ada hin pambakuna iton aton Department of Health yana nga Agosto. Ini in bakuna ini para hiton tiplas hit aton mga anak. Nga inaawton ta nga ini nga iyo mga kabataan, nga ini nga iyo mga minasus-an, kaya iyo pabakunahan para makasiguro kita nga waray maabot nga mga rimalaso ha ira panlawas. As a matter of fact, kay ako an bata pa, ninunumdom ako, may bakuna didi hit aton butdon, eh. Mas ula ugaring. Salit, ini-encourage ta kamo, labi na it at mga nanay, nga kalinguhaon gud niyo nga pabakunahan niyo iyo mga anak. Labi-labi na ini nga measles rubella nga bakuna. Ngan may-ada pa hin upod nga paghatag hin vitamin A hiton aton mga minasus-an nga inaawton ta nga makakasiguro kita nga magigin healthy it aton mga baby. So, ha iyo ngatanan, damo nga salamat hit iyo kooperasyon, ngan hit iyo paghugop liwat hit aton mga kabataan, labi na hit iyo mga anak. Babalikon ko, nakikimaluoy ak ha iyo, nga sana pabakunahan niyo it iyo mga kabataan nga nag-eedad hin 6 months old to 59 old hin measles rubella nga bakuna nga i-administer hiton aton Department of Health nga pinaagi hiton opisina hiton City Health Department hiton aton syudad. Ha iyo ngatanan, salamat ngan maupay nga adlaw ha iyo ngatanan. Alright, so amo to an special nga mensahe, no, ni Honorable Jose Ivan Dayan Agdan Borongan. Ha iya naman bug-os nga suporta hiton Ligtas sa Tigdas 2026 measles rubella supplemental immunization activity. Siyempre, maghahatag gihapon hin mensahe ngan pag-awhag, ano, ha aton mga kag-anak para humaro ha taas iton immunization coverage hiton Borongan City ngan hiton bug-os nga probinsya, ano, hiton Eastern Samar. Diri la Borongan. Ini in aplikable para ha aton ngatanan nga mga kag-anak bisan hain ka yana, ano, himumutang. Adi iton mensahe han aton City Health Officer han Borongan, Doctor Patricia Bernadette Apita, hini naman nga buruhaton yana nga bulan hiton Agosto. Alright, anay ha, adi na, na-send ta naman. So, hiya ini iton aton City Health Officer. Alright, adi. Maupay nga adlaw ha aton ngatanan. Ako hi Doktora Patricia Bernadette O. Apita, makiusa ha Ligtas Tiplas Campaign yana nga bulan han Agosto. An Department of Health, kausa an City Health Office, in magkakamay-ada hin supplemental immunization activity kontra tiplas ngan tiplas hangin and vitamin A supplementation ha mga kabataan nga naedad hin 6 ngada ha 59 ka bulan. Importante ini nga bakuna para malikyan an mga posible nga komplikasyon dara hini nga mga sakit and para maiwasan in posible nga outbreak dinhi ha aton communities. Ginaaghat ko an ngatanan nga mga kag-anak nga pabakunahan an ira mga anak ngan sumuporta hini nga campaign han DOH. Ayaw kita pagduhaduha ngan padad-on ta an aton mga anak ngadto ha mga health centers ngan mga vaccination posts ha mga barangay yana nga bulan han Agosto. Libre ini nga bakuna and sana makig-usa kita ngatanan hini nga offer ha aton han DOH. Damo nga salamat. Alright, so damo liwat nga salamat, Doctor Bernadette Apita, iton aton City Health Officer han syudad han Borongan. Para naman han bug-os nga probinsya han Sinirangan Samar, nagpahamtang gihapon hin mensahe hi Governor RV Evardone para hiton ngatanan nga mga pamilya, no, ha Eastern Samar. Suportahan naton ini nga MR-SIAA kon measles rubella simultaneous immunization activity. So, diri la ini dinhi ha aton nga probinsya hiton Sinirangan Samar, bug-os nga Region 8. May-ada gihapon iba pa nga mga regions, provinces, ha gawas hiton Rehiyon 8. Adi hi Governor RV Evardone. Maaram ba kamo nga it usa nga bata nga diri bakunado pwede makahawa hin tigdas ha bug-os niyo nga barangay? Maupay nga adlaw ha iyo ngatanan. Ako po hi Gov RV Evardone, nga may-ada ako importante nga mensahe para ha iyo. Patuloy pa rin kumakalat ang tigdas at rubella sa ating mga komunidad. Bakit? Kasi marami pang mga bata na hindi pa bakunado. At ano ba itong tigdas o rubella o tiplas o tiplas hangin? Isa itong virus. Virus na kung saan nagdudulot ito ng pulang pantal sa katawan o posibleng lagnat o lagnat na may ubo't sipon. At itong pag-ubo, ang ating paghatsing ay maaring makadulot ng infeksyon para sa ibang tao din. Ang mga sakit na ito ay maaring magdulot ng pagkaospital o pagkamatay. Pero kaya nating maiwasan ito. At ngayong Agosto, ang ating mga health workers ay magsasagawa ng supplemental immunization activities na kontra sa tigdas at rubella. Libre at accessible ang ating mga MR vaccine at vitamin A sa mga temporary at fixed na vaccination sites sa ating mga barangay o health center. Para sa ating mga anak, ang MR vaccine, tulad ng mga routine immunization, ay limang dekada nang napatunayang ligtas at epektibo. At ang ating mga Ligtas at epektibo. Okay. At ang ating mga Nautod. na health workers ay nakahanda. Parang mahina, no? Iton aton, mahina iton aton internet or, anyway, so an bottom line hini, ano, an panawagan ni Governor RV na para tugunan ang anumang side effects. At ang vitamin A ay dagdag proteksyon para sa posibleng malalang sakit o pagkabulag. Kaya sa inyo pong lahat, nananawagan po ako. Kung pwede po, dalhin po ninyo ang inyong mga Okay, so gin-awhag ni Governor RV adton mga kag-anak, ngatanan nga pamilya, may-ada mga kabataan na edad 5 anyos sa paubos or 6 months to 59-month-old babies, ngada hiton pinakaharani, no, nga health center or barangay health station, depende kon iton iyo bungto, may-ada hira mga fixed sites, ano, nga ginatudlok, kon diin didto dadad-on, ano, iton aton mga kabataan. Para sa ligtas na komunidad, pabakunahan naton an aton mga kabataan. 48 minutos na, kabarangay, an nagkalabay ha alas 2, Chino Tampipi Bagarino, maupay nga kulop. Hello po, ate, shout out pa sa aking kasama sa work, Junel, Jaime, and Tirso Upura or Apura? Tirso Upura, watching from Talisay City, Cebu. Maupay nga kulop, maadyong hapon sa inyong diha sa Talisay City, Cebu. Good afternoon, Chino Bagarino. An iya mga workmates, Junel, Jaime, ngan Tirso Upura. Keep safe kamo dida, no, ha Talisay City, Cebu. Pa-shout out, Ate Pen, sa mga bugto ko ha Dolores, sa Pumida, Bacolongan. Uy, Pumida. Hain dapit ha Pumida? Didto ba dapit ha Hinulaso, ha Barangay Hinulaso? or mga paghigrani nga mga kabarangayan didto ha Irayano, hiton Dolores. Shout out liwat adton Rice Derby beneficiaries sa Barangay Gap-ang ngan Barangay Hikuntol ha bungto han Dolores. Kabarangay, nagin malampuson naman adton pagdumara han World Cafe of Opportunities kakulop nga adlaw. Gindara hadton Technical Education and Skills Development Authority kon TESDA Eastern Samar an World Cafe of Opportunities Job Fair ngadto naman ha bungto han General MacArthur. Kakulop iton adton venue nira ha covered court han GenMac para maipahirani, ano, ha mga skilled workers adton oportunidad ha trabaho ngan training. Usa ka adlaw nga aktibidad, nagtirirok adton TVET graduates, mga aktibo nga mga scholar, mga job seeker nga nakahatag hin higayon, oportunidad ha ira direkta, no, nga makigkonektar ngada hadton mga employer, recruitment agency ngan mga ahensya han gobyerno nga amo adton naghatag hin trabaho ngan training assistance. Adton World Cafe of Opportunity kon WCO, usa ini hiya nga packet activity. So, nagaandam ini para hiton natikaharani na nga annual National TechVoc Day hiton August 25. Ha ilarom ini hiton Republic Act Number 10970. So, na-institutionalize ini nga pagsanin-urog, ano, hadton National TechVoc Day. Pinangunahan adton seremonyas nira TESDA Regional Director Dan Navarro. Bisita gihapon kakulop didto hi Governor RV Evardone, Mayor Joel Baldoz hadton GenMac, ngan siyempre hi Dr. Antonio Waniwan, iton aton TESDA Provincial Director. Gin-organisar an aktibidad ha ilarom hadton tinatawag Job Linkaging and Networking Services kon JOLENS. JOLENS framework ini hiya hiton TESDA. So, tuyo hini mapakusog iton koneksyon han mga skilled worker ngan oportunidad, ano, ha trabaho. Pinaagi hin iristorya ngan sumpayan han mga job seeker ngan sugad man employers. So, pinaagi hini nga inisyatiba, padayon nga ginpapauswag han TESDA an technical vocational education and training, sugad nga agianan ngadto hiton trabaho, pakabuhi, ngan mas maupay nga oportunidad, ano, ha ekonomiya para dinhi ha aton ha Eastern Samar. So, ginpapakusog liwat hini nga aktibidad an importansya han pakigpartner, no, hiton government ngada hiton industriya, lokal nga mga stakeholder ha pagsulbar hiton panginahanglan han workforce ngan mahimo mas madali maarakes adton mga oportunidad ha trabaho dinhi ha aton probinsya, no, han Sinirangan Samar. Congratulations ada kanda Dr. Antonio Waniwan, iton aton TESDA Provincial Director, ngan adton mga TVET institutions, ano, dinhi ha aton, an magkalain-lain mga accredited TESDA institutions sa probinsya han Sinirangan Samar. Kabarangay, medyo inaapiki na kita hin oras, ano, sidngon ta la anay para hiton aton Friday edition ha Taramdan Info Centrum. An ngaran ni Ate Ruth Rivera Bunda, ngan syempre an aton kabakyang didi ha Master Control, Engineer Mark Gagua, Ate Pen Pumida ini. Nasiring gidamay nga salamat, thank you ha, han mga nakiisa ha aton via live streaming ha aton Taramdan Info Centrum. Ha pareho nga oras, sunod nga hawano nga higayon, utro maupay nga kulop. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Kabarangay, ha oras nga 7 minutos paugsa mag-alas 3, adi an aton news update. Ha notisya lokal, Eastern Samar nangunguna ha 2026 MRCIA ha Region 8. Mga kag-anak gin-aghat babakunahan adton ira mga anak. An detalye, ada naton report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nangunguna la gihapon an Eastern Samar ha vaccination coverage ha bug-os nga Eastern Visayas ha 2026 Measles Rubella Supplemental Immunization Activity o MRSIA, samtang gin-aaghat an mga kag-anak nga pabakunahan an ira mga anak basi mapakusog an proteksyon kontra measles ngan rubella. Base ha August 19 nga accomplishment report han Provincial Health Office, bahin han MRSIA, 21,217 nga kabataan ha Eastern Samar an nabakunahan na kontra measles ngan rubella, ekibalente hin 47.72% han 44,461 nga target population ha Eastern Samar. Ha mga local government units, hipapat an nanguna diri la ha Eastern Samar, kundi ha bug-os nga Region 8 nga naka-record hin 78.37% nga accomplishment rate. Ginsundan ini han Arteche, 71.29%, ngan San Julian, 60.06%. Sumala kan Mark Greg Rodriguez, Provincial National Immunization Program Coordinator han Provincial Health Office Eastern Samar, magpapadayon an MRSIA campaign tubtob ha katapusan han Agosto para ha mga kabataan nga 6 tubtob 59 ka bulan an edad. Ginaaghat ni Rodriguez an partisipasyon han mga kag-anak tungod kay an measles diri la simple nga sakit ngan mahimo magresulta hin seryoso nga komplikasyon sugad han pneumonia, paghubag han utok, pagkabutang ngan kamatayon. Ginpahayag liwat niya nga 97% an pagkaepektibo han bakuna kon duha nga doses an naihatag ngan waray siyentipiko nga ebidensya nga may kalabutan an MMR vaccine ha autism. Dugang pa, an vitamin A supplement diri kabalyo han bakuna, kay an bakuna an nagahatag hin espesipiko nga proteksyon kontra measles. Libre an MRSIA vaccination ha ilarom han National Immunization Program han Department of Health. Ginaaghat an mga kag-anak nga diri pa nababakunahan an ira mga anak nga kumadto ha pinakahirani nga health center o makigsumpayan ha barangay health workers, BNS o barangay officials para schedule han pagbabakuna. Padayon an MRSIA campaign tubtob ha katapusan han Agosto, basi mas damo pa nga kabataan an maprotektaran kontra measles ngan rubella ngan malikyan an seryoso nga komplikasyon han mga sakit. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pomida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Samtang ha panrehiyon nga balita, DSWD 8 SLP kon Sustainable Livelihood Program, ginkilala han EVSU ha Rice Excellence Awards. Ginkilala han Eastern Visayas State University kon EVSU an Department of Social Welfare and Development Sustainable Livelihood Program, pinaagi ini han Rice Excellence Award, tungod han importante nga pakig-urusa ngan kontribusyon hini ha mga programa han unibersidad ha extension ngan community development. Iginhatag an award ha 22nd Charter Celebration han EVSU ha Tacloban City, diin ginkikilala an mga researcher, innovator, extensionist, ngan institutional partner nga may dako nga kontribusyon ha pagpapatuman hin mga programa para ha komunidad. Sumala ha EVSU, an DSWD SLP ginkikilala tungod han padayon nga suporta ngan pakigbahin ha malampuson nga pagpatuman han mga extension ngan community development programs han unibersidad. Nakabulig liwat an pakig-upod han duha nga institusyon ha pagparig-on han mga komunidad ha grassroots level. Ha iya mensahe, gintagan duon ni Attorney Jonalyn D. Chua nga an pagkilala kinahanglan magin inspirasyon basi padayon nga mapakusog an pagpalangbo han kahibaro, pakig-upod han mga serbisyo para ha komunidad. Nagpasalamat liwat hi EVSU President Dr. Dennis De Paz sa mga ahensya ngan institusyon nga padayon nga nakikiusa ha unibersidad ha paghimo hin positibo nga kauswagan ha mga komunidad. Samtang ha nasyonal naman nga balita, patakaran ha seguridad han mga armas han kapulisan pahuhugton han PNP. Pahugton han Philippine National Police, PNP, an mga patakaran ha tama nga paghimos, pagtipig ngan pag-ataman han mga armas nga gin-issue ha mga pulis para malikayan an pakaabot hini ha mga kabataan ngan iba pa nga diri otorisado nga indibidwal. Ginpahinumdom ni PNP Chief Police General Jose Melencio Nartatez Jr. an mga pulis nga magin responsable ha paghimos han ira mga armas, labi na kon off-duty nga naada hira ha mga panimalay. Iginmando liwat han PNP Chief ha mga pulis o ha mga police commander nga padayon nga pahinumdomon an ira personnel mahitungod han ira responsablidad ha mga armas durante han unit briefing ngan information. Ha luyo hini, ginpapakusog han PNP adton kahibaro ngan disiplina han mga personnel ha husto nga pagtipig han armas para malikayan an mga insidente nga mahimo magresulta han diri angay nga paggamit o pag-access han mga armas. Amo ini, kabarangay, an aton news update. Ini hi Ate Pen Pumida, utro maupay nga kulop. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657.